Dziki zachód. Kowboj przyjechał na swoim koniu do miasteczka. Zeskoczył zwinnie z konia, przywiązał go do palika. Podniósł koniu ogon i pocałował go prosto w odbyt. W całej sytuacji przygląda się drugi kowboj i pyta: Stary, co ty robisz? Wiesz, usta mi pękają od wiatru i to mi pomaga. Nawilżyć? Nie, powstrzymuje mnie od ich oblizywania. Rozmawiają dwa rekiny. Zjadłem dwa dni temu chyba jakiegoś polityka. A skąd wiesz, że to był polityk? Miał taki pusty łeb, że do tej pory nie mogę się zanurzyć. Kochanie, dlaczego twój pies się tak dziwnie na mnie patrzy? O co mu chodzi? Nie przejmuj się, on tak zawsze, jak ktoś jest jego miski. Lew sporządził listę, które zwierzęta chce zjeść. Zwierzęta się o tym dowiedziały i przychodzą do niego z ostatnim pytaniem. Pierwsza przyszła zebra. Król zwierząt, a czy przed zjedzeniem nie dasz mi jeden dzień życia, żebym mogła się pożegnać ze swoimi bliskimi? Lew dał dzień życia zebrze, a później ją zjadł. Kolejna przychodzi żyrafa. Lwie, dasz mi jeszcze jeden dzień życia, chcę najeść się jeszcze listkami i pożegnać bliskich. F był wyrozumiały i zjadł żyrafę na drugi dzień. Kolejny przychodzi zajączek i pyta Lwie, czy mógłbyś mnie skreślić z listy? Spoko, nie ma sprawy, skreślam. Gospodarz kupił nowego koguta. Stary kogut zobaczył rywala i od razu do niego podchodzi. Co tam, młody, przyszedłeś mnie zastąpić? Jak wygrasz ze mną biegi, ustąpić miejsca. Pobiegniemy trzy kółka dookoła podwórka. Ruszyli, stary kogut prowadzi o dwa metry. Młody goni za nim, prawie już wysuwa się na prowadzenie. Przebiegając pod oknem właściciela, dostaje trzonkiem w łeb. Wkurzony właściciel mówi, cholera, drugi gej w tym miesiącu. Wybrał się myśliwy na polowanie na niedźwiedzie. Skrada się przez pewien czas i nagle na ramieniu czuje łapę. Odwraca się, a tam stoi wielki niedźwiedź. Po co tu przyszedłeś? Polować na niedźwiedzie? Nie nie, ja o tyle przyszedłem łapać. Wiesz, gościu, w moim lesie jest taka zasada, że jak dasz się zaskoczyć od tyłu, to musisz dać od tyłu. Wraca myśliwy do domu z obolałym tyłkiem. Przysięga sobie nie dać się zaskoczyć kolejny raz. Ale kolejny raz dał się zaskoczyć. Mówi do siebie do trzech razy sztuka. Poszedł do lasu, ale kolejny raz niedźwiedziowi udało się zaskoczyć myśliwego. Ty myśliwy, ty chyba naprawdę nie przychodzisz tu na polowanie.